ram kha ka chim duhmi a si lai. Nannih ram cu ka ti fate hika US timi biafang kha hmang ti loin nan ram cu ka ti fate wa kan hal hna lai lo promise. Zeicahtiah cun ṭha tein a bia a ngai komi pastor hi mi hmai biahal phung si lo. Bia lung wa kan hal hna lai lo. Rian zong kan fial bak hna lai lo. Chairman zong rian kan fial bak hmai tein na ṭhut caah bia zong lung wa kan hal lai lo. Promise bak si. Zeidah na pastor pa khi khin ka hram ah nau nu umter mi khin amah san kai lo si si. Amah nih a ra thim tu ahcun ai thim mi cu let awk a ṭha lo i si ko ne seh. Hi a caan ahcun Pathian rianṭuantu tuukhal hi kan rak biapi ngai i kan pastor te nih Pathian biahram kan coih i Pathian biahram kan tlaih hi a biapi tuk caah kan pastor pa hi rian nan theihter tuk maw? Ziah lungfim nan tampi ko ṭung ka vun ti tak bia kha si. Kha si ahcun cu vial cu i hawikomhnak siseh law nizan kan zohmi chungin tlawmpal te a siaherh deuhmi lung a tap deuhmi kan um sual sile pakhat hnih hrawng in hika hrawng in biahalnak pakhat hikan pakhat khin pakhat khika tu khi cu nan tlawm caah biahalnak nawl kan in pe hna lai lo khin pakhat khin pakhat khin pakhat pathum biahalnak vun si ta so kan ngeih sual a si siah cun dingdi te chung zong an ra phan i kan i lawm tak. Um sual maw? Rianrang deuh ten i ngang lo khan vun i cuh law kan caan kha kan vun kilven deuh lai. Kan ngei maw? Nizan kan chimmi hrawnghrang ah lungawṭawmnak nan ngeihmi um maw? Sile um dawh si lem rua lo ka ti. Nan ngeih tik caan tu khan nan vun ka hal te lai. Nihin chun i kan zohmi cu zeidah si tiah cun John dal thumnak i a ummi biafang pakhat kan zoh i cu biafang kan zohmi cu hrinṭhan timi biafang hi Baibal ca kan rel tikah Biakam Hlun ah voikhat hmanh a um lo i a voikhatnak a um hmasa biknak cacang a si caah John dal thumnak a ummi hrinṭhannak biafang hi nihin chun ah fianter kan i zuammi a si. Hrinṭhannak cu zeidah a si tiah cun hrin ti cu nunnak thar, nunnak kan co khi hrin a si. Ṭhan ti cu a voi hnihnak, a voi thumnak nolh tinak a si. Sullam kan zohmi fianternak ca kan hmanmi cu pakhatnak ah Adam nih Pathian nih Adam kha tlak in a ser i a kaa chungah a thaw tiah a vun chem i tlak nih nunnak a vun ngeih kha hrin timi cu si. Cun Ezekiel dal 30 le dal sarihnak ah Pathian nih ruhro bantuk a simi Israel mi hna santlaihnak a ngei ti lomi hna kha amah a voihnihnak Jesuh a voihnihnak a rung ṭum ṭhan te tikah ruhro pawl kha bia a chimh hna lai i amah Pathian nih ruhro kha tiah a thaw a chemh te hna lai i ruhro kha ralkap bu ah an i cang lai i pennak an derh te lai ee tiah Ezekiel dal 30nak le dal sarihnak ah kan hmu i cucu hrin ṭhan timi fianternak i a pahnihnak kan hmanmi cu si. A pathumnak ah kan hmanmi cu Jesuh nih thihnak le thlan a tei ni ah zultu vialte kha thingphang le thlalau in an um lio caan ah innkhaan chungah Jesuh cu thlarau pum in a lut i nan cungah daihnak um ko seh timi bia chim dih hnuah zultu vialte kha a thaw a. a chemh hna i thlarau co u tiah a ti hna i zultu hi Adam sinin nunnak an co pinah a voihnihnak Jesuh nih a thaw a chemh i a chemh hna i Jesuh sin a rami thlarau nunnak a voihnihnak an co kha hrin ṭhan timi cu si. Hi pathum kan zoh tikah thawchemhtu hi hodah si tiah cun Adam thaw a chemhtu cu Pathian a si. Ruhro thaw a chemh te hna lai tu cu Pathian a si. Zultu thaw a chemhtu hna cu Jesuh a si caah minung le minung hi thaw kan i chem awk si lo i thaw a kan chemhtu cu amah Pathian a si ti kha pakhatnak ah kan hmuhmi a si. Cucaah hmailei ah kan Khrihfabu le kan sin i evangelist an rat i chem an kan timh tikah maw run tlu run ngal hoi lai cih. Minung le minung hi ai chem ding kan si lo i a kan chem dingmi le thlarau thar a kan ruanhtu cu amah Pathian zungzal a si kha na run philh lai lo. Voikhat cu video an kan piah piak i cu video an kan piah piak mi cu thlarau rianṭuannak an kalpi ning a hmaan lonak kong a si. Nihin i charismatic movement i phungchim minthang bak a simi pa cu Reinhard Bonnke a si i cu pa cu Pathian nih a hman ngaingai ti si i cu thlarau baptisma a conak kong video khan vun kan piah piak i pulpit cungah hung kai i Benny Hinn nih thla a camh piak i a khuk ai bil i a zak pathal in ai teng. A zak pathal in ai vun tengh lio ah khan zeitindah caan ṭial tiah cun Benny Hinn nih Reinhard Bonnke cu thlarau in baptisma a pek ti an ti. Baptisma hi thlarau baptisma hi minung le minung kan i pek awk a si lo i amah Pathian tu nih a kan pek dingmi amah thiang thlarau rianṭuannak a si. Thlarau in baptisma kan pe kho lo. Thlarau na co khawh nakhnga ding caah keimah zong nih kan chem in thlarau kan cheu kho lo. Thlarau cheuhnak nawl zong ka ngei lo. Thlarau an cheu khotu ding zongah Pathian nih ahohmanh rian a kan khinh lo. Thlarau petu ding le thlarau thar kan chung i a rawng i a khumhtu ding cu amah thlarau a simi Pathian lawnglawng a si hi hmailei ah na run philh hrimhrim lo dingah tanta kan duhmi hna a si. Cu lawng cu si loin Pathian nih mi zei lawnglawng hi dah a thaw a chem khawh hna tiah cun Pathian nih Adam a thaw a chem ah Adam hi a thi. Pathian nih ruhro pawl thaw a chem hna tikah mithi bantukin an um. Jesuh nih zultu a thaw a chem hna tikah nunnak cu an ngei nain ṭih le phannak he an khah caah miruak mithi bantuk i an um lio caan ah Jesuh nih thaw a chemhmi hna an si. Cucaah na pianthar khawh nakhnga ding ca le Jesuh sinin thlarau na co khawh nakhnga ding caah zei dirhmun ah dah na phak a hau tiah cun mithi dirhmun i na phak lawnglawng ah Jesuh nih thaw an chemh khawh i Jesuh sin a rami Thiang Thlarau kan co khawh nakhnga ding ca i kan dirhmun pakhat cu tan le cawlcangh si loin i dinh a si i zeitluk in kan i dinh ah dah Jesuh sinin Thlarau Thiang kan co tiah cun miruak bantuk mithi bantuk i kan can ah hin Jesuh sinin Thlarau Thiang kan co hi a si ti hi nihin kan chimmi a tlangpi in vun funtak le biahmang ai tlaih khawhnak hnga ding caah hrin ṭhannak a sullam vun chim ka duhmi a si. Cucaah hrin ṭhannak tiah Baibal ca nih a timi cu a voihnihnak Pathian sinin Thlarau Thianghlim kan co khi hrin ṭhannak ti cu a si ti kha hika a sullam he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah tawi tein khoimaw kanga ruk te vun chim ka duhmi cu Hrin ṭhannak kan co tikah kaa khat te vun chim ka duhmi cu a hmual tiah ka ti lai. A hmual tiah ka ti duhmi cu zei khi dah si tiah cun degree khi ka chim duhmi si. Degree ka ti tikah zei khi dah degree tiah ka ti duhmi si tiah cun a hrin ṭhan kan hrin ṭhan ning hi zeitluk in dah a level hi ai niam sang ti kha zoh ka duhmi si. Nina minung tampi nih kan hmanmi cu Laimi nih kan biafang remh a biapi tukmi cu pastor ṭuanmi kan si tikah kan kong hi member pawl nih kan hngalh loin nan i ceih. Kan i ceih lo nan ti zongah kan in zum hna lo. Kan kong a chiatnak nan i ceih lo tal ah a ṭhatnak cu nan i ceih hrimhrim. A ṭhatnak nan i ceih lo tal ah a chiatnak cu nan i ceih hrimhrim i pastor pawl kan kong nan kan ceih i biahalnak pakhatnak cu nan pastor pa a piang thar maw ti hi member pakhat le pakhat kan hngalh lo tein kan kong nan i ceihmi cu si. Si ko rua ka ti. BBC pastor pa piang thar maw? Nan senior pa a piang thar maw? Assistant senior nan ti maw zei nan ti maw? Youth pastor nan ti maw nan duhmi biafang kha va hmang ko law. Pastor pathum nan ngeih hna tikah a upa bik ta piang thar maw? A vun changtu ta piang thar maw? Annih tah ti hi nan i hal tawn lengmang mi biahalnak a si. Phungchim a thiam maw tinak nakin a aw a ṭha maw tinak nakin kan um lo kar i kan kong nan i ceihmi cu nan pastor pa a piangthar maw ti hi kan member pawl nih a thli tein nan i ceih lengmangmi biahalnak a si kha pastor pawl zong nih theih a biapi ngaingaimi a si. Ei cuan in hal hna tikah nan lehmi hna mekhun a phi cu zeidah a si tiah cun a cheu nih kan pastor pa cu a piangthar tuk tiah nan ti i a pianthar ning degree a sang tuk tinak caah kannih kan pastor pa cu a piangthar taktak tiah taktak kha nan hnek. A cheu nih kan pastor pa cu a piangthar pah ko tiah nan ti. A cheu nih kan pastor pa cu a piangthar set lo tiah nan kan ti. A cheu nih kan pastor pa cu a piangthar lo tiah timi zong kan um i kha zawn ah khan a hmual tiah ka ti duhmi si. Piangthar tuk piangthar pah piangthar set lo a pathum te hin a hmaan lomi biafang an si. Cucaah cun hmailei ah Pathian bia kan chim i thlarau thil kong kan i ceih tikah hin biafang hmaan hi run thim tawn hna u sih ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bible ca i kenmi kan um ahcun Korin vun kau ta hna hmanh u sih. Kuatkhat Korin, kuatkhat Korin, dal hnihnak Kuatkhat Korin dal hnihnak caang 14nak kha pakhat nih zaangfahnak tein caang 14nak kha zaangfahnak tein hodah aw thangpin maih he a kan rel piak kho hnga? Maih chantu ta nan um kho sual maw? Maih kha rak i put ko, na ṭhutnak kha na ṭhu ko. Faraon ah cun na rak dir tawn nain nan umnak ram ah cun dir si ti lo ṭhu ko. Capo si lo ṭhu ko. Kha kuat khat Korin dal hnih caang 14. Kha zaangfahnak tein zulh awk ṭha te khan van rel ta hmanh hna usih. Sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi nih cun an ka sa sa cung ka zulh lai te. Okay kha keimah nih ka vun rel lai na rel mi kha vun ah kha vun rel lo kan in zulh le na ca le ka ca kha ai dang ca. Oh ka theih ko ai dang cang kha. Ka rel ko lai maw keimah nih ka kan in zulh le. Ka lai belte no. Sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi nih cun thlarau a ngei lomi nih cun Pathian thlarau sinin Pathian thlarau sinin a rami laksawng cu an hmu kho lo. Khah ma cucu Lai holh a si ko i a sullam na fiang ma? Kannih cu Lai holh zong kan fian lomi hi ka lung a rawh. Kannih cu bia hi biafang hi kan ca sullam pakhat hmanh a ngei lo. Biafang ai dan zongah a sullam kan khahter dih. Asina zong in sul asinain ti zong kha sullam a ngei lo. Sihmanhsehlaw ti zong sullam a ngei lo. Biafang nih hin dawkaw a sullam a kan phorh khawh lo cu. Biafang nih sullam a phorh khawh lomi cu mi zeidah an si? Salo, biafang nih sullam a phorh khawh lomi minung cu mi zeidah an si? Biafang cu nan theih ko ti. Hi atu kan chim lengmang mi biafang nih hin sullam a phorh cu. Cu biafang nih sullam a phorh nain biafang nih sullam a phorhmi a hmu thiam lomi le a thleidang thiam lomi kha mi zeidah an si? Pakhatnak ah mihrut a si lo si le a pahnihnak ah hnachet si. Kannih cu Pathian bia kan relnak ah hin kan hna cu chet lo nain kan hrut lo nain mihrut he kan i lawh dedengnak a um tawnnak cu biafang nih hin kan ca sullam a ngeih tawn lomi le sullam a kan phorh khawh lonak si. Atu nai na relmi kha ka vun nolh ṭhan si ahcun Pathian thlarau a ngei lomi nih cun Pathian thlarau sinin a rami zeiti laksawng kha an zei kho lo ti an co kho lo an hmu kho lo an hmu kho lo nan fiang ko ti Pathian thlarau a ngei lomi nih cun thlarau sinin a rami laksawng kha an hmu kho lo ee ti sau tuk lak cu a caan a rauh lai caah cacang Bible cadang ka van rel hman lai. Zaangfahnak tein nan vun ka zulh ve lai. Sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw kokek minung nih cun kokek minung nih cun Pathian thlarau lei thil kha Pathian thlarau lei thil kha a co kho hna lo. A co kho hna lo. Zeicahtiah Zeicahtiah cu hna cu cu hna cu a caah a caah hruh thil a si. Hruh thil a si. Kha kei hika King James ka rel a si siah cun King James nih zeitin na ti tiah cun kokek minung nih cun kokek ti cu a hlan biafang ka hman siah cun kokek ti cu a sang phukuat tinak si. Meithal zen thong ka hman siah cun puah rih lomi khi zei kan ti? A sang phukuat kan ti. Tongh lomi, tham lomi, amah original bak i a ummi kha kokek ti si. Cu kokek minung nih cun thlarau lei thil a simi paohpaoh kha khamhnak kong a si zongah, sualnak kong a si zongah, dinnak kong a si zongah thlarau lei thil paohpaoh kha a cohlang thiam lo. Zeicahtiah cun cu thlarau lei thil cu a caah zeidah an si ti? Hruhnak an si e ti. Cucaah Pathian thlarau a ngei lomi paohpaoh cu Pathian thlarau lei thil kongah mi zeidah kan si? Mihrut kan si. Thlarau lei thil hi zeihmanh ah kan rel lo. Zeihmanh ah kan rel lonak a ruang cu thlarau lei thil a hmu thiamtu thlarau kha kan chungah um ve lo caah thlarau thil paohpaoh kha hruh thil ah kan ruah i vawlei thil paohpaoh kha fim thil ah kan ruah. Vawlei nuamhnak ahcun kan fim taktak. Nihin vawlei hi sual tuahnak ca a fim tuk caah nu le nu an i um i pa le pa an i umnak hi sual tuahnak ah thap tam tuk in an fim caah Pathian nih a ser ning lam lo tiangin diriamhnak kawl in a chuakmi nunphung a si. Nihin vawlei hi a fim taktak i zei ah dah a fim tuk tiah cun sual tuahnak a fim i zei ah dah a mit a cawt tiah cun thlarau lei thil ah a mit a caw. A mit a cawtnak a ruang cu thlarau lei thil cu thlarau lei mit lawng nih hmuh khawh a si caah a piangthar lomi kokek minung cu Pathian thlarau an ngeih lo caah thlarau thil khan fiang kho lo ve ti. Nuhmei nu pakhat nu cu commentary a rel ti si. Khi cacawng lomi, cacawng lomi ka ti tikah Bible siang na kai lomi, zeihmanh Bible hngalhnak hi a bi mi nuhmei nu pakhat kha hrilhfiah cauk kha rel le hrilhfiah cauk cu Bible cathiammi ṭialmi zong a um, mifim nih an ṭialmi hrilhfiah zong um i zei cauk a rel cu ka hngal lo i hrilhfiah cauk pakhat kha rel i hrilhfiah an relmi kha a tuai tuk i a donghnak ah tette khanmi cu Bawipa na min thangṭhat si ko seh, hrilhfiah hi ka fiang kho lo i a fiangmi Baibal na ngeih caah a um caah Bawipa na min kan thangṭhat e ti. Vawlei mifim nih Baibal hi an hrilhfiah lengmang tikah a fiang komi kha fiang dih lo, fiang lo dihlak i an tuaihmalnak hi thlarau lei in thlarau thil fiantertu thlarau an rak ngeih lo caah Baibal an fian khawh tawn lonak an kan cawnpiakmi an chimmi kan fian khawh tawn lonak a ruang a si. Makha zawn i biafang pakhat lak ka duhmi cu kokek ti kha si. Kokek ti cu Baibal nanmah holh ka hman nanmah holh ka ti siah cun zei holh ka ti duhnak dah si lai? Nanmah holh ka ti si cun zei holh ka tinak dah si lai? Mirang holh, Mirang holh ti kha ka hmang ti lai lo i nan holh ka ti fate kha Mirang holh ti kha nan ka hngalhpiak lai. Nannih holh cun zeitindah ti tiah cun Lai holh i kokek tiah kan lehmi kha nannih holh nih cun natural man tiah ti. Natural man kha Lai Bible cahlun nih cun hrilhfiah in a leh i thlarau a ngei lomi tiah ti a sullam cu ai vai tong ko. Thlarau a ngei lo timi cu thlarau nih a tawng lo, thlarau nih a tham lo, a nu hrinnak bakin tongh lo tham loin a kalmi pa kha tinak caah nan holh nih cun natural man tiah ti. Lai holh cun kokek minung tiah kan ti i cucu a hrin ṭhan lomi thlarau a ngei lomi kha si. Vei kha tang deuh kha van rel ta hmanh kuat khat Korin dal thum caang khatnak kha. A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih sin cun nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantukin kha ka chim kho lo. Zei a ti? Nannih sinah cun zei a ngeimi bantuk ti? Thlarau a ngei lo. Ha? Thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim tawn bantukin ka chim kho lo tiah Korin mi hna kha ti i na hmanmi Baibal ca nih cun zeitindah leh ti cun thlarau a ngeimi tiah ti kha zaangfahnak tein vun ka zul ta ve hmanh u law cun u le nau hna Cun u le nau hna, nannih sinah cun thlarau mi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Zeidah ai dangmi si? Ai dangmi cu thlarau mi ti le thlarau a ngeimi ti he ai dangmi si. I Laiholh cun thlarau thlarau mi tiah biafang kan hman i nan holh cun zeitin dah si tiah cun nannih holh cun spiritual man ti si. Spiritual man ti cu thlarau a ngeih lawnglawng si loin a ngeihmi thlarau nih nifatin a nunnak i lam a hruaimi, a cawnpiakmi, sualnak a tuah tikah a chung ummi nih a sik. Mi a tei tikah thlarau nih a sik. A ngaih a chiat tikah a chung ummi thlarau nih a hnemh. A lung a fah tikah a chung ummi nih a nawlpiakmi nu mi pa kha nan holh in spiritual man ti si. Spiritual man ti cu thlarau mi ti si. Cucu Korin chung i kan hmuhmi biafang a pahnihnak cinken awk a tlak bakmi biafang a si. Na relmi a tangmi te kha van rel ta hmanh. Caang khatnak ṭhiamṭhiam kha. Hi vawleicung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawng in bia kan chimh khawh hna. Kha zei bantukin dah kan chimh khawh hna ti? Zei bantuk? Hi vawleicung mi tiah ti. Hi vawleicung mi tiah timi kha nannih holh cun zeitindah ti tiah cun carnal tiah ti. Carnal ti cu taksa duhnak in a nungmi pian cu a piangthar nain thlarau a ngei ko nain niruk ni fate a phoh pianmi Bawipa ni fate hla a sa i biakinn a phan ko nain a chingkawng a hmuh fate a tlolh lomi pian cu a piangthar nain zohdawh thil lo a tuah zeuhzeuh lengmangmi sual tuah zia thiam taktak thlacam vun thiah ah a thlacam ngaih nuam taktak a thlacam zong ah ṭha taktak peknak i a darok taktak mi a piangthar maw tiah cun Jesuh he an i tong fawn ṭung i Jesuh thlarau a ngei ṭung nain a nun ah zohchunh awk pakhat hmanh a um hleng ṭung lomi zumtu chawng zumtu a lak i khua sami khi na holh in carnal man ti si. Cu carnal man cu Lai holh in zeitindah kan leh tiah cun titsami tiah kan leh. Hi titsami hi a piangthar maw tiah cun a piangthar ve. A piangthar nain zei duhnak in dah a nun tiah cun thlarau duhnak si loin amah pumsa duhnak in a kal lengmang. Hihi Baibal nih vawleicung mi phun thum ah a kan ṭhen ning a si. Pakhat cu piangthar lo a si i piangthar lo hi zeitluk i a fel a ṭhat zongah kokek minung a si ahcun hell ah a kal dingmi a si. Cun hi tisa minung hi mi piangthar a si caah a tluk pah lengmang hmanh ah khan mi piangthar a si caah a thih tikah Bawipa sin i ai din dingmi si. Cucu nah cu a chuak pah nain atu in an buai lengmang mi Khrihfa nun le khamhnak kong i buainak a chuahtertu cem pa cu hi pa hi si hi. Hi pa ruangah hin mekhun tam tuk a chuak. Jem nan char lengmang nak ah dikong be. Hi pa bak hi si. Khrihfabu i tuainak a chuah cemtertu nu le pa hi hi pa hi si hi. Hi pa hi um hlah sehlaw a sin taktak. Hi pa hi a kilven a fawi te hi kokek minung hi thawhlawm keng hrimhrim ahcun an ṭha taktak. Pum zong an fel taktak hi kokek minung hi hi pumh felmi tampi an um. Zing thlacam zong a fel taktakmi piangthar lo an tampi. Hi pa hi pastor nih zei bantuk bia a chim zongah rawl thaw le rawl nam thleidannak a ngei lomi si. Dai tein a ṭhu i a pastor hi bawi bantukin a zoh i a tining paoh in a lu a sumi altu thlarau zong a ngei lo, cotu thlarau zong a ngei lo, biathaw le bianam zong a thleidang kho lomi si. Member caah cun nan ṭha taktak. Voikhat cu a Khrihfabu chim cu ṭha lo i kan nu a nu hi kan nu a nu ka pal kan nupi kan nu ti cu nan theihthiam ko ti kan nu kha si loin kan nu i a nu hi kan biakinn pumhnak kha ai dang i khoika dah si ti kha hei hlat duh hlah hi na ramdang ah nan um cang hi Laitlang ah ra kir tak a hau lo cu kong ah cun zei Khrihfabu paoh kha va si ko seh kha kha a biapi mi si lo cu ka chim duh mi dang a ra i zing fate ai pum i pum cu a fel taktak cu tluk member ding i vun ngeih ka duh mi member cu a tlawmte mithi ka nu kan nu a nu hi ka member si ding ahcun ka duh taktak a pastor hi a le a piuh hna lo lawng bak khi si pastor cu a daw taktak bawi zoh bak khin a zoh hna cu bantuk member cu kan duh ee Pastor a let lakmang mi member he kan in rem ziar hna lo cu. Kan ti ning paoh i a hmaan kan chim zongah hmaan lo kan chim zongah amen mi member hi dawh kan in duh hna cu. Ka nu bantuk member vun ngeih cu ka duh taktak. Pastor bia kha amen bawi zoh bak in a zoh hna. Phaisa kengtu a si zungzal fawn mithi ka nu hi. A pumh a hung ṭin i ka nu nih hin nan biakinn ah thawngṭha chim a ṭha maw ka ti. Ah ṭha ti aw ka ti. A ṭhat kha phung a si. Hmaizarh ai pum ṭhan a hung ṭin i tuzing nan sermon ṭha maw? Ah ṭha bak. Aw zarh hnih a ṭhat ai pe zong cu a phung a si. Ka le khan rih. Hmaizarh ai pum ṭhan i ka nu nan pumh sermon a ṭha maw? A ṭha bak. Zarh thum ai pe pe i sermon a tlak tu hi cu ka lung a hring cang. A si cu kan i pumh ah hin sermon hi ṭhat phung zungzal a si lo. A caan ahcun na nun an sutu sermon a tla lai i a caan ahcun na nun an kheng lotu sermon a tlak awk si. Cu si lo i ti le tlang kong chim zong i zu le nga kong chim zong i a si he si lo he cawhpawrh chim i lusuk peng cu chunglei ah a hmaan le hmaan lo thlarau ti le rawl a eitu a nungmi thlarau na ngeih lo caah na lu na suk zungzal nak si. Piangthar lo member ngeih cu a nuam tuk, a ṭha tuk, chimh nan ngai tuk i. Pungsan kan vun lai. Bible kha hmun nga ruk ah kan in rel piak hna. Ezekiel, Matthai, Biaphuan, kakip kan in rel piak hna i kan chimmi cu zei arfi le thlapa le vanrang tei kong kha kan relmi a dang kan chimmi a dang tawi nawn tein pungsan kan chim lai ah voi hnih thum kan vun khuh ta tuzing i caan nan ka pek hi ka lung ngai lawm ngai ngai duhsah nawn te kan vun chim i cu kan vun chimmi cu zeidah kan chim nih cun van le vawlei le arfi le thlapa le ṭhanchonak kong kan chim i Pathian bia kan relmi kha zei kan rel zong hngal ti hlah ho nih zeitik lio ah zei a chim zong hngal ti hlah cuka zawn i ummi kha cuka zawn ah si cu ca matin kan si awk si ti zong um ti hlah cawnpiaknak zong um hlah nun tawngtu zong a um lo sihmanhsehlaw piangthar lo member nih cun a ṭha ṭhiamṭhiam ko. Biadawh an chim paoh ah hin ṭha tuk. Jesuh a rum ṭum ṭhan lai ti zongah ṭha bak. A ṭum lai lo ti zongah sinpi ṭhiamṭhiam. Khamhnak a tlau lo ti zongah a thiam bak. Khamhnak a tlau lai ti zongah a si ve. Kap khat in chim khawh si ve ko tiah zei paoh chim i a lu a sumi cu chunglei ah hin biatak le tak lo thleidangtu thlarau na ngeih lo caah zei bantuk bia paoh na lu na suknak a si. Cu bantuk member ngeih cu pastor ca cun zaang a dam taktak. Ar in ka tahchunh siah cun ar a thimi cu a bawm chungah panga na senh zongah a piahtana lo. Arthi khi a bawm chungah tampi senh hna law ai zong an ai lai lo, a sinpi tuk. Sinain arnung cu tam deuh na senh hna seh cun an i cu le piangthar Pathian bia i cawm cu a har taktak. Bible kan chim ko zongah a nun ai tel lo an kan ti. Kan chim tawnmi sermon a si zongah ee tuzing kan thawngṭha chimtu pa cu a biachimmi a hmaan nain a nun ah thla a cam lonak a sau tuk caah a biafang nih kan nun a hlan lo an kan ti. Aw kan hnulei ah ka chimmi a ṭha tuk komi atu ka chim i an duh hoi lo. An duh lonak a ruang cu ka bia power nih khan an nun kha a tawng ti hna lo, a tongh ti hna lonak a ruang cu keimah lawng ka um ah khan midarok ka rak si caah a si. Piangthar cawm cu a har tuk. Rawl kan tuhmi hna hi an chak thulh, a hmin lo an ti, a thlum an duh, a thlum kan pek hna, a kha kan duh an ti. A nungmi cawm cu a har ngaingai. Sihmanhsehlaw nunnak a ngei lomi cawm cu buhel kan tuh hna zongah an hmawm, fungvei kan tuh hna zongah an hmawm. Zei paoh tu ah kan hmawm i an hmawm i cucu nunnak thlarau a ngei lomi hna i an nun a si. Cucaah cun kokek minung hi an sual rua tiah maw ruat hlei hna lai u cih. Hi minung pathum hi Khrihfabu pakhat ah khua kan sa ṭi hna. Tuzaan i biakinn khat te ai pummi lakah hin hi ai pummi hi phun thum ah kan ṭhen a si siah cun kokek minung group ah a ummi zeimawzat nan um lai. Piangthar group ah bu ah a ummi nan um lai. Cu piangthar hmanh ah cun thlarau mi le tisa mi in kan um ṭhan rih. Khrihfabu i hna a hnok cemmi cu piangthar lonak nakin piangthar ṭung thlarau mi a si lomi hi Khrihfabu lakah hna a hnok cemmi an si. Meeting i a bia zong a vua ngaimi pastor zong hmaizah thei lo i tio le zio a hmangmi hi a tam deuh cu piangthar ṭung thlarau mi si ṭung lomi hin si. Hi pathum lak i a ṭha bik cemmi cu pian zong pianthar fawn thlarau duh ning bak i um i zohchunh awk tlak bak i um i anih cu piangthar vun ti i lungawl ṭawm awk lo bak i um anih pianthar cu ka zumh ko nain anih pianthar tu cu ka zum lo tiah nan kan ti ṭheo lo ma kha. Cucaah cun piangthar a simi thlarau duh ning ten a khatmi hna hi Khrihfabu nih a herh cemmi member nan si. Khrihfabu nih ai buaipi cemmi cu a piangthar ṭung nain thlarau duh ning in khua sa lo i a zingzan a nun ai thleng lengmang mi an si. Saherh cem a simi cu a fel tuk ṭung nain thlarau a ngei lomi kokek minung hi an si. Cucaah pastor pawl an piangthar maw tiah kan um lo kar in an i hal tikin an kan leh tawnmi kan pastor pa cu a piangthar tuk nan timi kha thlarau mi nan ti duhnak kha si. Cucaah nan pastor pa hi a piangthar maw tiah an in hal sual hna i na leh hna tikah zeitindah na leh hna lai tiah cun a piangthar tuk timi biafang na run hmang ti lai lo i a piantharpi nih a nun ai dawh a si siah cun kannih kan pastor pa cu thlarau mi bak si tiah na run hman cang lai ti kha chim ka duh. Cun a piangthar ko nain a nun na lungtlin lo a si i a piangthar pah ko tinak nakin biafang hmaanmi cu kan pastor pa cu a piangthar ko nain titsami a si tiah na ti lai. Cun nan pastor pa hi piangthar maw tiah an in hal hna i a piangthar lo na ti ahcun phundang si nain anih cu kokek minung mi piangthar lo a si na ti si ahcun kokek na hman lai. Thlarau mi tisami ti tu in kan hman tawn lai. Cucaah kan pianthar a si siah cun piangthar tuk le piangthar pah le piangthar set lo kan um lo i kan pianthar a si siah cun pianthar bak a si ko. Kan piantharnak degree hi kan zaten ai tluk dih. A piangthar deuhmi le a piangthar tukmi le a piangthar pahmi kan um lo ti hi nan philh lo ding ah ka duh. Amah balte kan nun tu ah hin thlarau mi le tisami ti tu in Bible nih a kan kawh ti hi nan philh lo ding ah vun nolh ta ka duhmi si. Jonah van kir ta hna hmanh a si. John dal thumnak. John dal thum. John dal thum keimah nih ka rel lai i zangfahnak tein kan hnu nan vun ka zulh ding ah kan sawm hna i John dal thum caang anak kha kan rel lai i zangfahnak tein kan hnu in nan vun ka zulh lai. Jesuh nih a leh i Biangai tein, biangai tein kan chimh. Ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo. Hi hika zawn hin pakhat vun la ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Mahi pahnihnak ah hin saupi ka rau lai. Mah hin sau nawn te rauh ding a si. John dal thum caang nganak ah zeitindah kan hrin ṭhan lai ti cun pakhatnak ah thlarau in nan hrin ṭhan lai ee ti. Ti a ti hmasa nain thlarau kha ka ṭial hmasa i thlarau hi tawi deuh in chim ka duh caah thlarau le zeiindah nan hrin ṭhan lai ti? Zei in? Ti le thlarau in nan hrin ṭhan lai tiah a ti. Mi hi voi dang ah cawnpiaktu sayate nih voi tampi an in cawnpiaknak kha ka hngalh i kha ka hngalh bu khan ka vun zoh duh hrammi kha si. Kan hrin ṭhan khawh nakhnga ding caah zeidah a um a hau tiah cun ti le thlarau a um a hau. Ti le thlarau in a hrin ṭhan a hau tiah Jesuh nih Nicodemus sinah ti bantukin hrin ṭhannak a kan petu cu amah thlarau kha a si. Amah thlarau hi hrin ṭhannak a kan petu a si. Thlarau nih hrin ṭhannak a kan pek a si siahcun nang ṭuanvo na ngei ma? Ṭuanvo kan ngei ma kan nih hi? Thlarau nih hrinmi kan si siahcun ṭuanvo kan ngei maw ngei lo? Hrin ṭhannak kan co khawh nakhnga ding caah ṭuanvo kan ngei maw? Ṭuanvo kan ngei ma ngei lo? Biadawh lopi tahchunhnak ah a rem maw rem lo cu ka hngal lo i aho paoh hi nu le nih hrinmi kan si. Kan nu le nih an kan hrin hna nak ah kan nu le kan bawmh hna lo bantukin thlarau nih hrin kan si khawh nakhnga ding caah thlarau bawmh dingmi ṭuanvo pakhat hmanh na ngei lo. Nu le nih fale an kan hrin tikah fale nih nu le kan rak bawmh hna nak pakhat hmanh a um bal lo bantukin rian zong kan rak bawmh khawh hna lo bantukin a hrin ṭhan lomi nih hrin ṭhannak a co khawh nakhnga ding caah ṭuanvo pakhat hmanh a ngei lo ti hi na run philh lo dingah ka duh taktakmi si. Bia kan i hal tawnmi cu na piangthar maw tiah bia kan i hal i an kan lehmi cu ei pianthar ka duh tuk nain atu tiang ka piangthar kho hrimhrim lo kai zuam ve ko nain ka piangthar lo na ti a si siah cun zei he dai lo tiah cun kan nu le nih a rak kan pawi lio i nu le bawm ai timmi bawhsem he kan i lo i thlarau hrin ṭhanmi kan si caah a kan hrin ṭhantertu hi hrin ṭhannak a kan petu hi amah thlarau a si caah hrin ṭhannak hi nangmah rian zong si lo amah thlarau nih a hram in a dongh tiang ṭuanvo a lakmi a si. Hrin ṭhannak petu cu thlarau rian a si. Saupi chim ka duhmi cu ti kong hi si. Hi atu cu ka chim hlan ah nanmah nih nan vun ka leh ve lai i ti hi zeidah a sullam a si tiah an in cawnpiak tawn hna i cun nangmah zong nih na zumhmi hi zeidah a si ti kha pahnih pathum hrawng nih nan vun ka leh lai i ka lei khin pakhat, ka lei khin pakhat, ka lei khin pakhat rianrang tein nan vun ka leh lai i Jesuh nih Nikodemu kha hrin ṭhannak na co khawh nakhnga ding caah ti le thlarau in na hrin ṭhan hau a timi ti hi zeidah a si, zeidah a sawh duhmi a si ti hi hal kan duhmi hna si. Rianrang nawn tein cu si ti kha ka lei khan pakhat. Ka pa zong ka hal lai lo. Cun deacon zong kan hal hna lai lo, aho paoh volunteer in siseh, dingdi te chungkhar zong ka hal hlei hna lai lo. Ahohmanh kha kutsawh in kan hal hna lai lo i volunteer lungtho te khan siseh law ti cu Jesuh nih Nikodemu kha ti le thlarau in na hrin ṭhan hau tiah a ti tikah ti hi zeidah a si rua tiah na ruah? Ha? Zei ah? Ti cu Ti cu nunnak a si caah. Ti cu nunnak si caah ti cu nunnak a si caah ti cu ti lo kan nung kho lo cu mu. Okay. Ti kha a sawh duhmi si lai tiah khan kan. Ka pa lehmi cu nan vun theih ko ti. Jesuh nih Nikodemu kha ti le thlarau in a timi ti hi nifate nunnak ca kan hmanmi ti kha a si ee tiah a ti. Kha cucaah ti cu zei ka pa nih na timi cu zei nunnak ti. Nannih cu ram ṭhangcho a ummi nan si tikah nan ka lehmi hi sullam a ngeimi tete si ding kha kei zong kai ruahchan i Lailei bantuk i ai chim sawsawh kha si loin ram fim ah ummi nan si caah na ka lehmi kha ruah bu tein na vun ka leh ding ka duh i ti ti cu nunnak tiah ka pa nih a vun ti. A dang ka lei vun ti ko u. Hika lei khan pakhat. Oh. A thurmi zoh kan hal oh zoh ah kan hal lai i na vun ka lehmi kha thianternak ka ti lai i thlarau he zeitindah um ning si ti a phi kha nangmah nih na ka leh hnga na lehmi a phi kha tampi na hei zon hnu ah khan phi kha na vun chim tawn lai. Cu bu te cun na ka let ko lo ma? Maw zaang dam tein dah thianternak tiah na hei ti sawsawh khi si. Ha? Na ruah bu te na ka lehmi si ko ti. Ti cu zei kan naupa nih timi cu thian ter nak a dang ka lei lungfim nan tampi ko hi. Zeitin nan bia ka thei lo ah? Ha? Hika han ka pa nih nunnak a ti cang caah khan ha ti kha Jesuh. Okay. Kha ti cu nunnak, thiannak, Jesuh. Ah, kan fale timi hi ruah lo deuh in an chimmi si ko tiah u le pa deuh nih hmaiton in kan hal hna lai tiah le nan ngaihchia lai. Thangzan. Ho nih dah ti? Nangmah nih? Okay, okay. Kha, kan unau pa nih ti cu zeidah si ti? Pathian bia si rua ee tiah ti. A dang? Ha? Ti cu thisen. Ha. Ti cu thisen ti. Nohsung bik ah caan kan pe ti hna lo ka ti nain ka hrawng kha upa mithmaan he nan um i mithmaan hi ka vun bochan ngai dawkaw. Mithmaan i ben i dai tuk i ṭhut zong hi hro a kual lo cu mithmaan teih kha na ka vun ṭhing pah vun chim pah ve ding dawh a si cu. Hnulei kha a um hlei lo ti. Eh, ka biahalmi hmanh a rak theih lomi cu ti hi zeidah a sullam a si ti kha kan hal. Na ruah balmi si theng lo ahcun vun phuah cop kha cu a hmaan lai lo a fian caah. Ti ti hmuhsaknak hi cu a thianghlimmi A si. Ti thiang. Ti thiang. Si. Ti thianghlim. A thianghlim hika hin thianternak na ti caah ai kaih cang ko i. He kha cavial nan ka leh cu a za cang ko rua te ka ruah i kai lawm. Ka pa nih a lehmi ti hi cu nunnak hi cu ti hi nunnak a si cang siah cun ti hi nunnak in ka.